Philippine Army nagpahayag og ilang hingpit nga suporta aron sa moabot nga Mayo 2025 national ug local election mahimong malinawon og hapsay. Ang Joint Provincial Security Coordination Committee nagpahigayon ng Provincial Joint Peace and Security Coordinating Center Command Conference isip pangandam sa Mayo 2025 national ug local election nga gipahigayon sa Negros Oriental Provincial Police Office, Barangay Aganan, Sibulan, Negros Oriental. Gisundan kini sa interfaith prayer o peace covenant signing uban sa mga kandidato sa posisyon sa probinsya aron mapalambo ang malinawon ug hapsay nga proseso sa eleksyon ug aron mapalig-on pag-usab ang pagsalig sa tanang kandidato og partido politikal sa pagpatunhay sa kalinaw ug kaangay sa tibuok panahon sa eleksyon. Ang kalihukan gipangunahan ni Attorney Leonel Marco R. Castillano, Regional Election Director sa COMELEC, uban ni Colonel Leroy Isda Anton, Brigade Deputy Commander sa 302nd Infantry Brigade. Kauban man si Lieutenant Colonel Michael C. Aquino, Commanding Officer sa 11th Infantry Battalion, Lieutenant Colonel Sigfrid D. Tayaban, Commanding Officer sa 94th Infantry Battalion, Lieutenant Colonel Evilio C. Ilanga III, Acting Commanding Officer sa 62nd Infantry Battalion. Naama ng Provincial Director sa NOPO, si Police Colonel Ronan R. Claraval, kauban ng PDRMO sa Negros Oriental si Mr. Adrian Isidilio, Chief Inspector Marlon Kichumbling ang Provincial Fire Marshal sa BFP o sa pakipagdimbayayong sa USES Electoral Board. Si Colonel Leroy Isda Anton sa ihang mensahe nagpasiugda sa pasalig sa militar sa usa ka patas, matinud-anon og malinawon nga election 2025 ug iyang gipasaligan ang publiko sa hiniusang paningkamot aron masiguro ang ilang seguridad ug ang integridad sa proseso sa eleksyon. Your Army in Negros Oriental, lalo na yung tatlong batalyon natin, are committed for a champ 2025. Clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful election. Diri sa Negros Oriental Provincial Police Office, Barangay Aganan, Sibulan, Negros Oriental, Talia Mendoza, alang sa kamaturan ngadto sa kalinaw.